Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga intay kanbiag iti daytoy agundaway, ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Michelle, ti Bambang Nueva Vizcaya. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo a Michelle. Dear Miss F, sakbay ti amin kablaawak man pay dagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama nga ingkay iap-upload iti inaldaw. Naawi sakmet a nagsurat bareng kunak no mapagasatan met a mapili toy padas ko. Ilinged nak kumalatan itinagan a Michelle. Tubuak ti Nueva Vizcaya. Tallo kami nga agkakabsat. Isu na laeng tanasapa ang nakiasawa ti inauna akabsat mi. Ket gaputa siyak ti may kadwa, siyak nga rod tinangako iti responsibilidad arumbeng kuma aparakin kuana. Gaputa na pintas mo tinagbalin at trabaho, kinabaelak mo't nga insakad ti panagbiag mi. Isu na laeng, taad dagayam pagpatinggaan ti amin. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, sa dino nga tanayat ti ayan ti Paris ti sapatos ko. Awan mo't dito yan. Ay, intaray samot din ti aso. Ay, sapay aldawan. Maladawak tukit din iti trabaho. Ay, dayjay. Adda iti sirop ti sofa. Michelle! Oh, nanang. Juday kita ti silaw. Ang mga no ada kwartam dita. Aywan ngagpaiso, nanang. Atoy. Michelle! Sa dino ti yan, mau! Adda ak dito'y tatang. Agrubrubatak asumrak iti trabaho. Apay ka di. Umanay ka din day tananang. Ay, wad. 2,000 matibil tayo kay. Ay, kukunti sukli na. Ay, Ay, dapat kwartam di tabalasan ka. Masapula gumatangak iti abono ken sabi daw nga pag-spray kadagiti mulak at araw. manukumati ka sa pulan nyo ayan tatang. Uman ay siguron ti 2,000. Mabit lang. Adto'y tatang. Magyaman na ka nagkaw. Sige, mapanakon, tatang, nanang. Sige, anak kaw. Agan-anad kawan. Agad ka, anak. Kaslada kayat mo nga ibagama ng karol. Ibagam ka din no anya dayta. Itay pa'y adi ka makaid na dita. Kwa? Ibagamon Kwa? Amo mat panagsasarakan inton umay alawas. Isu na lang tawan pa'y ngamin usaran dagiti kakaanakam. Nairanamat nga awan trabaho ni manong mo. Adtoy. Umanay mat siguron day nga igatang mo iti papel ken notebook da manang. Ay na, agyaman ang unay ading ko. Awan anyaman na manang. Amumot asa anak anaimot no lakit dit adda anak. Awan ka din ti bagam. Awan ka din masapul mo. Sumra ka kun iti trabaho. Ay, kwa, sige ading ko. Agyaman akmanan agan-anad ka. Sige manang, agyaman na. Ay, anyaman.
Itayak pa nga agur-uray iti tricycle. Ngumjak lakit din makalugan. Ado nga min ti estudyante ita. Sakit rush hour. Sarili ti pa naman ang. Sumra kak iti trabaho napumpunumat nga ro dagiti tricycle. Sapay aldawan. Humuna ngamin nga daw ti klase ita. Isung ado ti estudyante. No kayat mo, mangtad ka la iti panggas ko. Tay tulog kan manang. Awan ngamin na bati a kwarta. Eksakto mo't nga awanan ti gas ti motor ko. Ay sige man nga rod. Tani aldawan. Diyak kayat ti maladaw iti trabaho. Awan mo ti helmet ko. Lumugan ka kit din. Dagasan ta ti helmet ni Manong Rudy. Ta iso ti usaram. Sige. Sige, kumpad ka na yung baga. Michelle, Good morning, boss. masapol ko dagiti a papeles inton bigat para iti board meeting. Isaganam amin dagita report, wen? One, sir. Di ka pa igaw awin, aging ka di mo malpas dagiti papaaramid ko. One, sir. Ken masapa ka lang inton bigat. Ta iasis mo dagiti agsangpet nga umay makimiting. One, sir. Kenja kayat nga damalipatan. Kenja kayat nga da erasures dagiti report mo. Okay? One, sir. Siguraduam ang maaramid mo amin dagiti imbaga, wen? One, sir. Okay. Good. Anya matan ni boss. Inton bigatang timiting. Ngum ita nila ang nga ibagadag ito'y a report. Ay, no siyak tumitagbalin a boss. Siguradwag ajak to aramidan kadagiti empleyadok ti kasjay ngar aramidan na. Manang, pautangan nak man pa iti kwartam. Nadili ti sweldo. Kat masapol nga igatang iti piyasa di motor ko ita. Impan ko ngaminin ni G-Shop. Mabiit lang. Adtoy. Wow! Ayos Agyaman manang Di kag danag. Bayadak mo't laang. Apaman nga sweldo ha? Ay ka thank you ano bayadam. Ngam na saan? Thank you latan. Ni manang mat. Awan man lat pamatim kanya kon. Bayadak nga rod. Promise! Adwak ti baluna. Ado nga min taramidak ita. Sigurado ang mabisinanak tumanan iti opisina. Adeta, ikarga kon ti inlutok asida ak iti pagbalon. Hello! Good morning, everybody! Oh, manang Carol. Wow! Anya dayta? Nagbanglo Nagluto ka iti fried chicken? Wan, balunak iti opisina. Paborito da ito iti anak ko. Nang dumawatak man. Manang, kas makita mo't. Sakto lang day ta balunak. Ikanak lang arudan iti igatang ko iti manok. Alaang man lang ti maysa. Wow! Thank you! Apa yung nagsip nga di tabalay? Brown out nga ta? Adamat silaw dagiti kaaruba. Anang? Oh, Michael, apa yung nagsip nga di tabalay? Mangtad ka man iti igatang iti kandila. Apa iti kandila? Naputdan tayo iti kuryente Ang apay. Sana nagbayad iti bill ni nanang. Anya, katno inikak mat iti pagbayad na idinapan alawas. Diyan ka mo Ang mga nainsugal naman Anya. Oh, ada ka matmanang Carol. Apay ka di? Unay mat daytan asaludsod mo, Michelle. Amumat nga extension ti balay mi, to'y balay. Kas makita mat, ada kami lang iti malikodan ti balay. Ha? Ay ikwa, ti kayat ko asawan, anya ti masapol mo. Siyempre, numabisinan lagi ti anak. Mapanagbirok ti makan ti inada. Ay sige ta sumra ka kun iti trabaho, tani aldawan. Ops, mabit laang. Oh, apay ka di manang? Ang mga nadakwartam dita. Ha? Saan pa nga min ang nagsweldo ni manong mo iti construction na pag-ubraan na?
Ang mga numabalin a pautangan nakpailaang iti igatang ko iti bagas. Kitaam no adda pay bagas iti pagbagasan ta mga lakalatan manang. Di ka kadi agim imot. Alikit din, mangtod kan iti igatang ko iti bagas. Ni, kunak man no bagas ti ka sa pulam. Mga laka nga ruden di ta pagbagasan. Sige man langan. Ala, mapan ka nga rudan. Aguray ka. Apay anak ka tsinelas ka lang nga sumrag. Ah? Ha? Wan nga paiso. Ay sus! 30 anyos ka pailaang. Saan ka pailaang anak ki asawa ngam agkabaw kan? Adday ta, addan silaw tayo. Ay na, gyaman anak ko. Ay pasensya ka na. Plano ko maapaaduan di kwarta nga inted mo. Iti kasta, di akong dumawat pa'y iti pang grocery. Iso na lang, tadyak man ni naman na maamaabak. Nanang sugal daytan. Talaga nga awan ka siguraduan na dayta. Iso nga rod apasensya kan anak ko. Saan na balay? Saanan ang maulit? Dahil tanti, pagbagak, mersay. Nga anya manan dyanay. Di ka makibibiyang ditaw. Ta saan da ka matakasarsarita. No, ada mabayadan dito yung balay. Michelle! Imbis mapan mo ibayad, insugal mo kay Dain. Ay, siyak lang hindi pang tadaman akaw. Nakarkaro na. Sikat tipang tidan na tapno ada igatang mo iti arak. Ay, awan lat ang bukon dyanay. Ay, saus. Ay, mercy Umin inumak ngagpaisaw, no adayawis na kanyak. Sana ka basta gumatgatang iti arak. Sana akasken ka nga oray la agramramuton ti ubot na iti sugalan. Ay, tumalda ka man dyanay. Di nakpagpungtutan. Ay na, husto daytan, tatang, nanang. Aga pa kayo kadimanan. Sumre ka kun iti trabaho. Half day lang ang tisarra ko ita. Agawid akmat lang inton madamdama. Sige anak ka. Agantanad ka. Anya ti ko na, Michael. Nag-resign na kun manang. Anya, kat no awan sapay makatawan mo iti trabahom. Ngam nag-resign ka manan. Jay na udi ang nagtrabahuam, 8 abulan mo laang. Jay mo napay iti dayta, awan mo't laang makatawan mo. Kasano kat kanayon ang madiliti sweldo? Apay ngamin adita ka nag-apply. Kunadamot ngamin na mayat. Kat kasano itan, awan manan trabahom. Amangan numabayag tumanen sa kan tumakabiro. Agbiro ka kadagos manang. Tirigat na ngamin kan ka, nagbiit ka ama oma. Di mo ammo ti aggagat. Di mo ammo nga ipatag ti trabahom. Ti kayat mo, jay mang namnamalatan. Saan ba't nga iti kasta manang? Angam anya, kasta ka, gaputa saan ka nga obligaan amang tad para kadagiti masapsapol dito'y balay. Ha? Ay, kuha manang. Amom ka din umano atawanan nga agtrab-trabaho ha? Agsa nga pulon atawan. Ngam adda ka din na urnong ko nga uray basit laang. Awan. Ngamin, naibos amin kadagiti masapsapol dito'y balay. Jak paikit din maigatangan ti bagik iti baro kumamat a sapatos. Manang Michelle. Aggagat ka mat makabannog mat ti agtrabahoan niya. Agmay-may sa aklaang. Duwalaang ti imak. Tulungan na kumamat. At damat nalpas mo. Iso arumbang na laang nga usaram. Saan nga amin kayo kat mang namnamalatan kanyak? Mabambanugak mat, Michael! Apay adi muli na pastin bagak nga ilagpas mo ita, Michelle. Sir, di mo't adapay may sangain paarami jo kanyak. Iso aday jay ti inununak. Di mo timbagak nga urgent day jay? Urgent as in. Kasapulak itamot lang. Ti kunayo ngamin idikalman, sir. Daytoy ti i-prioritize ko. Iso nga iso ti inaramid ko. Urgent day jay kunakmat! Urgent! Apay, di ka makawawat Aramidom itan, naawatam. Oh, anya. Apay nakatunga nga kalaan kita. Sir, Ha? ag-resign ako, sir. Kaniya. I quit. Michelle! Michelle!
barbaro Aldawan nga mada kapailaan dito Anya ti masapol mo manang. Ay, kwa. Dumawat lang itinapudot adanom. Awan gayam karga di termos mi. Oh, Michelle. Apay nga da kapailaan dito Apay, awan ka diti trabaho. Nag-resign ako. Anya? Angam, apay. Kat no nagpintas ti trabaho, saan ka de? Ay, sayang mat. Dakkel sa payon ti swildom. Apay, nag-resign ka. Ada ka din nangalakin ka, baro akumpanya. Awan nanang. Ay, kasano tayo pa itan ngay? Apay nga itaga pa yan nag-resign. Amumat nga do ti paggastusan tayo. Sapay nangalan sa ninanang iti baro aref nga hulugan. Anya. Ay, huwan nga roda. Kasanaw kat daan matan jeref tayaw. Nababalaan ngamin ti down payment, iso ang nangalaak iti baraw. Agam, kasano pa yan ita? Saan ka pa'y kumaan nag-resign? Ano, awang magayam dadu, maapagtrabahuam. Ay, huwan nga roda. Nanang, manang. Anya ka diti pa nagkita yu kanya ka? Kasla robot asaan amabambanog, nga uray anya a klase ti trabaho kat sigilat na. Anya ti panagkita yu kanya? ATM, amay salaang apindot yu iti anyaman nga oras, kat addan rumor a kwarta. Asino ak kadi kada kayo, ha? Tao akpay kadi iti kasta pampamayan nyo, ha? Kukwa. Nay, apay ngay nga agungungat ka matan anak kaw. Sika, manang Karol. Ha? Ne, Idinasapa ka anak ni asawa. Adda ka dinangag mo kanya, ha? ha? Da kayo nanang, uray isugsugal yu ti kwarta nga itad ko. Adda ka dinangag yu kanyak. Binagaan kayo kadi iti agkakasakit asarita. Michelle. Awan tinangag yu manipod kanyak. Inaldaw akas na aknuang ako may kayod. Tapno lang ang adda maitad ko kada kayo dito balay. Iti na minsan, di na magdak ka di no kumusta akmat. No kumusta mat ti kasasaad ko. No kumusta mat ti trabaho. No anya ti marikrik na. Turog lang ang ti inanak. Awan ka di ti karbengak amabanog. Awan ka di karbengak nga ginana. Sa anak a robot, kan sa anak a makina. Tao ak, katkas kada kayo, mabambanugak mat. Manang, adan trabaho. Uray saan ka pa'y lang agtrabaho? Siyak pa'y lati makaamo kadagiti magastos diti balay. Ken napintas ti panagdakil dagiti mulak at tarong. Kastamit ang dagiti mulak apagay anak kaw. Panagkunakit napintas ti apit ita. Isu adi mo pa'y lapakadanagan dagiti masapsapol dito'y balay. Wain, da kami pa'y lati makaamaw. Sorry manang. Ay, pasensya ka na kada kami anak kaw. Nairuam kami nga main. Asika akanayon timang salsalaw kadagiti kasapulan diti balay. Ay, bayam ta kasaritak jay inayaw. Tay sardeng nanti panagsugsugal na. Pasensya kan. No nagbalin kami akampante, gapukan ka manang. Ti kayat ko lang ang kat agbalin anasaya at tibiyag tayo. Angam saan nyo kumamat nga iya sa amin kanya. Mawatan da ka anak kaw. Isu nga ron dumawdawat kami iti pasensya. Ay, pasensya ka na talaga anak kaw. Numaminsan, daytoy matirigat na ti agbalin anatibker. Ngamin, ti ammo dagiti tattao nga adday ti aglawlaw mo ket saan ka amabanbanog. Ti ammo da ket awan parikot mo. Ti ammo da ket agnanayon anapigsaka. Gapu iti dayjay apasamak nakaamiris ti pamilyak a masapol nga addamet katulungak kas maysa a breadwinner iti pamilya. Saan tayo mat amasapol nga akwen wenno obligaan ti amin. No maminsan, masapol nga ibaga tayo mat anabannog tayon.
Numaminsan, masapol nga ibaga tayo met nga awanan tayo. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat sapay kuma, ta nakaiba ti ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Michelle. Ken ka pagayam, Michelle. Iti kinaado dagiti parikot wenno problema nga intay pagdaldalanan iti inaldaw a panagbiag tayo. Saan adakes wenno kamali ti pannakarikna iti pannakabannog. No ti panagriknam ket nabanbannog ka, sursurwam ti aginana. Iti kasta ket makaornong kamanan iti pigsaken kired ti pakinakam amang sango kadagiti sumarsarunupay nga aldaw. Alakastan pagayam Michelle, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biag kita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan Asincha, nga iti agdamaket adda ijay Singapore. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilinged na kumalatan iti nagan Asincha, may saak nga OFW dito'y Singapore. Addaan asawa ken dua nga anak di tapagilyan tayo a Pilipinas. Iti unos ti 10 atawan a panagden nami iti asawak, makunak asa anak a nagbalin a naragsak. No apay a naibagak ti kastoy, palubusan nakman nga rod tapno inak istoryaan dagiti paspasamak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Addan ti asawak. Sino tinakarit, ha? Umuar, ti makabal, taggubal kami. Agpipinalas tayo, ano kayo? Abay, tigo na kayo. Mabuti ka. Awan, tikabutan ko. Awan! Ay na Diyos ko, nabartak manin ti asawak. Aglaaw-laaw manin ijer. Tala! Ay, nakababain kadagiti kaaruba. Oray kumamit no saan adis orasan itirapi. Ite, kaon mo, awan sa sabitay ko'y biyag. Binobos ko't oras sa naglambas iti araw. Ay na talaga amang babain day ta, Anuel. May man. Rumag na malalaki! Oh! Ha! Takrot tayo magjayam! Woo! Takrot tayo! Awan makabal kanyak! Anya ka ka din, Noel. Agparbang ka kumamat. Dis orasan itirabiin. Makadisturbo ka kadagiti ka aruba. Sasawamat siya, Cynthia. Tumal na nga mo mga dita. No, di mo kaya tatutubang nga. Isi na lang to ba? Noel. Hindi nga natagal na.
Di nakpakibiyangan. Aramidag ti kayat ko. Ngam Noel, nakababain ka dagiti kaaruba ti kastangar aramidam. Kayat mo aya nga idarumda ka manan, gapo iti panaglaaw-laaw mo iti teng-teng nga na trabi. Talaga ko na. Ah! Anay! Oh, anay! Gunam. No ko na ka tumalna ka. Tumalna ka. Nawatam! Sinja, bakit? Sinja! Pero basta tilangam, sa dino tinagapwam. Kas lagdardaras ka man. Bakit? Mag-isagana kayo ti pagsukatak. Itilas ud ti makaduhin ko. Kan dumapya ka sa pulanta. Ikargam iti traveling bag. Kalpasan na. Magnakay ti likod. Alaklab iti lukan. Urayan na kidain. Ha? Anya, angam apay. Awakan ti adupayas ako. Basta tumpalin ti bagbakan ka. Alang agunay kan. Anya ti makagapo. Ibagam, iti kasta amok mater aramida. Ay, unay kan aya. Adda ka namang pipiro kanyak. Asino? Ang mga dagiti nakaringker ko iti palutan iti namin sa ngaltaw. Isopartakang taggunay sinja. Ang mga makita data ditoy. Ay, o sige, mabiit lang ang arod lakay. Sa dino ti ayan ti asawam, Cynthia. Adda di talikod nanang, agin indayon iti sirok ti mangga. Anya manen aya ti inaramid ti asawam ti imay kayo manen nagpakni dito'y balay. Adda ka numanin binugbog na ijay lugar da nanang. Anya? Sinaorda ka nung amin iti nagtutulagan da apos na. Iso nga impakat namanen ati kinabarumbado na. Ay una yan. Kat imbag ano di da birukan ti asawam. Kaya't ko asawan, ang mga nubal sundan daw gapo iti kasjay nga inaramid na. Day tamot nga rod ti kanayon nga idandanag ko nanang. Apay, saan ka di akabaalan abagbagaan da abalayan? Awan met mabalinan da nanang. Ngamin, adayo an naturturay ni Noel. Anay ko! Gusto ko mamatan, Noel. Maasi ka. Among lang arudan na masigo ka. Ngam kabilin naklatan. Gusto ko man pangasim. Masiguradong ka di asyak ti ama ti sikog mo. Ha? Noel. Ang mga noodamot sa bali apakinanaigam. Kabayatan ti kaawan ko diti balay. Anya ka ka di, Noel. Sikat ti ama tininawag. Awan sa bali alalaki iti biyag ko. No saan lang asika. Among dayta. Hindi kag sangit-sangit Anay ko, Timag. Di mo tiritiran, pangasim. Masaksakitan ak, Noel. Ika mo man tingiwat mo ha. Maringringak iti kas taunay. Tumalna ka kung naklen. Kaya mo ba? Tibok ko. Di na pungutan, Noel. Anay ko. Siguradong laing sa bali alalaki mo ha. Tano bilang madoktarak nga dadalakim. Tanlaing tati maramanam. Nawatam! Nasaya at mat na nakariing ka, Noel. Anay ko, nagsakit tulo ka. Oh, Kastang unay manen abartak mo idirabi. ay, ako. Pasensyakan ba kita? Diyak malagit-agit inakarami ko. Noel, pangaasim. Husto kumamat din ti panaging inom mo iti arak. Uray kumamat no di nakabilan. Ay ko. Uwan. Diyak pa lang uminumita. Kasala hangover namin. Aywan. Nakaluto ka din. Mabisinak sa. Di mo kumamat iyalang-alang ti ibagbagakan ka. Para matlaang iti pagsaya atam ti bagbagak, Noel. Uwan ka di. Ngala. Ingka nga rin isagana ti pagar mo sa ranta. Mabisinak una yan. Kanya nga taaya, ti kasayaatan nga namiden ta iti anak ta bakit? Iti kasta, agbalbaliwan iti kasta nga alabid na. Hay, day tangarod matikan ayon ko asaludsudan lakay. Ti amaw,
Agbalbaliwan, gaputan ng asawan. Saan man? Tanakakaro pa'y kidinti kinamamartik na. Kitimade, kabilin na pa yan, kasawa na. Ay, kinapudno na. Kagap-gapo ni Kapitana dito'y balay lakay. Tapi nga may di kapitana bakit? Ada kanu lalaki ang napan nagreklamo ija barangay hall. Binugbog kanu ni Noel. Anya? Ne, sino nga ikanulay ta lalaki? King taga ano? Taga-kabangibang a barangay lakay. Kat asawa kanu ti babae ti anak ta. Anya? Kaya't mo asawan? Ada babae ni Noel? Ay, aging gaita. Kasladyak payla ang mamati kadagiti na amuak. Agam husto ka lakay. Adda babae ti anak ta. Naamuak amin dayta ka ni Kapitana. Naskin ang makasalitak di anak tabagay. Saan na rumban tagas tonggar aramigin na? Apay, anya tinapasamak sincha anak ko. Tiniliw dagiti pulis ni Noel, nanang. Angam, apay, anya ti makagapaw. Adda manen guluan na pasamak idirabi ijay ili. Kat adda nalawanan ni Noel. Nadonor kanu ti rupa ti binugbog na. Iso ang nagdarum ti pamilya ti biktima. Diyos sama na nga ase. Saan lang nga dayta? Adda pa'y may saan na amuak. Anya dayta anak ko. Adda babae ni Noel, nanang. Nay, kasanom ko maanaamuan anak ko. Kadwa dagiti pulis ni Kapitana itay. Kat naibaga na ti reklamo ti may papani ti asawa. Ay, Ngamuray no kasta. Masapul ang makarwarmat lang ni Noel iti pagbaludan. Nang runa kat umadalhin ti panagpasngay ko. Cynthia. Anya ti aramidan tayo, nanang. No saan tayo ang makapagpiyansa? Sigurado ang mabalot ti asawa. Mala, di kan agsangit anak ko. Bayam takasaritak ni tatangyo. Pagsaritaan no anya ti rumbang nga aramidan tayo. Anay ko. Ti tiyan ko. Ne, apa yan, Cynthia? Nagsakit ti tiyan ko, nanang. Tulungan dak ko, ma. Anay ko. Ay, Diyos ko, amang ano aganakan. Kumusta kayo matan ka ni Noel, anak ko? Kasla nabayag matan nga awan na kairamramanan na agulaw. Naku na yun, nanang. Banag apagyamyamanak unay. Manuabulan matan manipod day dinaudi agistay na nakabaludan. Malaksid iti dayta. Saan mat unayan nga agin inom iti arak. Tunggal sumangpat nga agapo iti trabaho na. Aw-awiran na mat ti anak mi. Kasi ita, awit-awit namanan ni baby. Ay ket, nasayaat nga rod ano kasta. Napabot ngan siguro idi tiniliw dagiti pulis. Nalabit akasta, nanang. Imbaglaangan ata ada nangalaan nyo iti kwarta a pinagpiansana. Kinapudno na, nanang. Madama pa'y laang abay-bayadan mi ti kwarta nga inutang mi. Anausar na iti panagpiansana. Kasta aya, kunak nunang tedda abalayan. Wen, nang tedda. Ngam kurang. Iso ang kapilitan nga imutang kami. Ay, saan abali Tinapatag ita, nagbalbaliwan ti asawam. Sapay ko mga rod tapod no ang nagbalbaliwan ni Noel, nanang. Kaya't mo asawan? Masikog ka manan, bakit? Wen lakay. Ay na, nagsayatan no kasta. Agbalinan adwa tanak ta. Sapay ko ma, tababay mo't ni may kadwa. Wen nga rod lakay. No babae ti may kadwa, uray huston ti dwa nga anak ka. Ha? Ne, apay nga. Wen iti kasta, saan tanto amarigatan para iti panagadalda. Ne, kaslatagi ba si tumatlaw na yung tigkabailak Cynthia? Ha? Ay, saan mo't nga iti kasta? Ti kayat ko asawa. No di mo kayat ti adu nga anak. Agsinatan. Noel. Di naklapdan iti pagragsara ka. Tanulapdan na. Agbabaya. Anya? Sana ka mga raprabak Cynthia. Dayta kumati ka na yun alaglagibam.
Noel, Oh, apay. kasladyak mo tan makikita ti motor. Sa dino ti ayan na. Ha? Ay, kwa, bakit? Nangipanam iti motor, Noel. Awan bibiyang mo. Kun maysa, apay aya abiro kam tibanag nga awanen. Anya ti kayat mo asawan. Awanen! Inlako kong! Ang apay, amom ka di nagregregatak tinaigatang iti daya ang motor, ha? Sa dino tinangipanam iti naglakwam, Noel. Sa dino. Aday ta ka balan, Cynthia. Agaramid ka manan iti jak magustuhan. Apay, anwam ko mati kwarta. Tumal na ka na. Nung ko na tumal na ka na eh. Anya, Ay. tasyak pa yan ti agaramid iti di mo magustuhan. Kat no si kamot ti agdadatang anak kabasol. Sardeng anak man si ka, Cynthia. Ha? Unay kamatan, Noel. Kunak man no nagbalbaliw kan. Ngam saan mat gayang. Sumardeng kan. No di ka pa'y sumardeng. Pagtalawin kan diti balay. Anya, Nalawag mat siguron, tinangag mo. planok ti agabrod nanang. Agabrod ka ko nam, Cynthia. Wala nang. Kat no bilang mapagasatanag. Ibatik kada kayo dagiti anak ko. Ammo ka din ni Noel day taapanggab mo, anak ko. Saan nanang? Kan may awan panggap ko amang ibagakan ko niya. Ha, Sigurado ngamin adinak palubusan. da abalayan ngay. Nasaom ka din kadakwada. Kasaritak to ida paman ama kaawidak ije balay nanang. Ay, sikati makaam mo, anak ko. Namnamaam nga adda kami laang kanitatang mo itilikudan dagiti planom. Nulakit di ta iso ti amom apagsayaatan yo, di iso ti aramidam. Angam nay, panunutam kumapay anaimbag dagiti addang nga aramidam. Iti kasta, awan to ti pagbabawyam intundom teng ti aldaw, anak ko. Wala nang. Di kayag danang. Amoktar aramidak. Nabartak ka man. Oh, abay, ang darik lamom, ha? Kastamla ka din akanayon, ha? Noel, mapmapanan titawan. Dumakdak kalan dagiti anak na. Panunutom kumamot ti panagadalda. Awan parikot iti day ta, Cynthia. Kabalak kita pagadalang kunak manan. Malumat lang nga iti lapis kin papel nga usaranda. Kabalak day tagatangan. Nawadap. Isa siya. Di nagtagtagibas sila na. Bayad ang ganto ba? Ay naawan mo, Noel. Dadaulan ti ulong gapo kadagiti bisyom. Di mon amuti kang tang-abon. Oh! Tumal na ka man! Tapnam mo! Kabailan ka ngay sinano kahit ko. Isa tumal na ka na. No di mo kahit asinaan ka. Ha? Ha? Pumanaw kahit isang wanak. No di mo kahit agabiling ka. Panaw! Miss F, nalpas ko nga inasikaso amin dagiti papeles ko adi na pulos nadlaw. Sanan tulaangan na amuan idi adda akon dito'y Singapore. Tunggal umawagak nabarbartek ket karit-kariten nak iti sina. Iti na minsan nga iyaawag na jakon nalapdan ti unget ko. Isu at tinutupak ket inbagak ken kwa na nga agsina kamin. Isu na laeng tatunggal kasaritak dagiti anak ko kasla adayon ti riknada kanyak. Kasla ti kayat daket makisinubyanak iti amada. Tinasakit sadak la ichat wenno awagan no adda ibaga wenno masapul da. Atapen da paykit din nga adda kano sa bali a lalaki ditoy balasiw taaw nga iti kaano man ket jak pulos na panunot ti maaddaan iti karelasyon. Miss F, anya ka di ti rumbeng nga aramidak. To'y pagayam mo, Cynthia. Ken ka pagayam, Cynthia. Dakkel akarit iti biag ti maysa nga OFW.
Nasakit a panunutan a nagsakripisyo ka nga inmadayo para iti pagsayaatan da, ngam si kanto pay laeng ti kaslaad da basol na. Ti makunak pagayam ko agurnong ka, ited mo ti sustento dagiti anak mo, ngam mangibati ka iti paraken ka. No may papanmet iti kunam apan nakisinamon iti asawam, adda amin ken ka a desisyon pagayam ko. Panunutem dagiti mabalin a mapasamak no makisina ka ken rumbeng nalaeng a nakasagana ka iti amin a mapasamak. Kang runaan iti amin, di mo kumaliplipatan ti kumararag iti Diyos. Patsyak, nga iturong naka iti husto a desisyon mo iti biyag. Alakastan pagayam Cynthia, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.